Tripuri khorang tongnai lukurok nukbai na sal kore Themrang Rokbai choprobjak marok. Abo haikeno Sabroom khasteni pungbari blok bai khobjak Krishnanagar amchaini pongkos debtan hinok Sogjakha Themrang Rokbai. Haike sokjakma bai pongkos debtan hinok khamui thangka te khungsa bai bo khamka te malmatarok bo haino dukhu manbai kya. Pongkos debtan hinok khuni borarokni samatei Krishna debnat tei mithun boido mungoi a amchaio tongnai borok bai pongkos debnat gisakok banglaimani. Abono tei Krishna debnat tei mithun boido bai pongkos debnat sikri sokrom khaijak kahini saka. Thangnai horo eba November talni 4 salmario jefru pongkos debnat hinokni bororok thubaikya afro horni damchini tamani jorao Krishna debnat tei mithun boido bongni nogo petrol sari hor phunangruo borokni osamung sitrao logiruo a amchaini no Rahul Biswas hai hini yasi surka pongkos debnat o hor nangma bai TR089190 nambani khungsa bike tei nukhuni joto mani khamai thapla chawi thangbaikya abono karibo nokni makni musukbo hor nangai dukumanka yagulo hor nangmani koktoma mani mono bazani fireman ok phai horbo tharpakya yagulo fonga keno Srinagar hori thanao Krishna debnat mithun boido tei Rahul Biswas ni mungi mamla khlakya pongkos debnat hai hini sawi khnarika pongkos debnat ni bufa আপনার নাম কি? অতুল দেবনাথ। হ্যাঁ কি হয়েছে কোন কালকে? এই কিছুদিন আগে কৃষ্ণ দেবনাথের আমার ছেলের ধমকাইছে মারবো ধরবো, তারপরে রতননাথের ছেলে, তারপরে এই পিছনে রাহুল বিশ্বাস এগুলো আছে। তো কালকে রাত্রে কি হয়েছে? কালকে রাত্রে ওই ধরনের কাজে দুপুরে বলে ফোন করি হেরে ধমকাইছে। তো রাত্রে 12টার পরে ঘুমাইছে, এরপরে আগুন দিছে, বাইকে আগুন লাগাই দিয়ে এখন গরু জ্বালিয়ে বেড়াইছে।